السلام عليكم تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. les élèves de 5e année primaire, j'espère que vous allez bien. نواصل اليوم في شرح كتابكم الكتاب المدرسي للغة الفرنسية مع السنة الخامسة. اليوم مع الصفحة 15 لا باج 15. قبل ما نبداو أعزائي التلاميذ ما تنسوش تدعموني بإعجاباتكم، واللي أول مرة يدخل القناة يضغط على زر الاشتراك اللي راهو موجود أسفل لا فيديو ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. هيا نبدأ على بركة الله. اليوم عنا نص مع الأسئلة تاعو ان تكست نديرو نحاولوا نشرحوه مع بعض. عنا je lis et je comprends، أقرأ وأفهم. la gazelle، le titre de ce texte est la gazelle، عنوان هذا النص هو الغزالة. نشرحو نقراو التكست ونشرحوه. قدور regarde la gazelle، قدور يشاهد في الغزالة. Elle est là debout devant le ruisseau، قال لك هي هنا أمام النهر. superbe et vivante، قال لك هي رائعة و vivante حيوية، معناتها مليئة حيوية ومليئة بالنشاط et vivante. Elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. اش معناتها elle allonge lentement؟ قال لك كي شغل بدأت تقترب بالعنق تاعها. ils sont petits museau الأنف هذاك الأمامي تاع الأنف والفم هو le museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche، استقبلت قطرات من الماء العذب. gouttes d'eau fraîche. elle se mouille le museau، قال لك بللت le museau. هذا هو دوك نوريه لكم le museau، le front، le poitrail et bientôt toutes les pattes. Elle se mouille le museau. هذا هو le museau. le front، هذا le front، الجبين، نحن نقولوا الجبهة. le poitrail، هذا le poitrail تاع الغزالة، le poitrail هذا. et les pattes et bientôt toutes les pattes. donc هادو هم. نواصلوا. قلنا le museau، le front، الجبين، le poitrail et bientôt toutes ses pattes، les pattes. puis la bête regarde fixement كالدور. قال لك ثم la bête قلنا في الفلورال إلا تبعتوا معايا معناتها سينونيم تاع l'animal. bête معناتها ان animal. regarde fixement كالدور، قال لك لاحظته بثبات. elle commence à s'agiter، وبدأت تتأثر. ses pattes tremblent، الساقين تاعها بداو شغل بداو يهتزوا. elle frissonne، بدأت ترتعش. enfin il caresse la gazelle، قال لك وأخيرا il، هنا ماشي la gazelle، il هنا تعود على كالدور. caresse la gazelle، داعب الغزالة. elle n'a plus peur de lui، قال لك ما خافتش منه. elle n'a plus peur de lui. elle est encore toute mouillée، قال لك تبللت بالكامل. elle est encore toute mouillée. c'est une bête fragile، إنها حيوان ضعيف ولا هش. donc نعاودو نقراو. la gazelle، كالدور regarde la gazelle. elle est là debout devant le ruisseau. superbe et vivante. elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. puis la bête regarde fixement كالدور. elle commence à s'agiter, ses pattes tremblent, elle frissonne. enfin il caresse la gazelle. elle n'a plus peur de lui. elle est encore toute mouillée. c'est une bête fragile. très bien. قراو نتوما التكست باش تعودوا على القراءة، راهي مهمة في السنة الخامسة. donc lis le texte puis écris la phrase qui correspond à l'image. نروحوا هذا السؤال الأول. قال لك اقرأ النص، تكون لازم تقرأوا النص. puis écris la phrase، ثم اكتب الجملة التي تناسب الصورة qui correspond à l'image.
Où la gazelle est-elle debout? Où la gazelle est-elle debout? La gazelle est debout devant le buisson, ou la gazelle est debout devant le ruisseau. نروحوا للتكست. كالدور regarde la gazelle. Elle est debout devant le ruisseau. هي أمام الغزالة أمام النهر. وتال قالك أين كانت الغزالة؟ Donc هي أمام la gazelle est debout devant le ruisseau. Donc هذه هي la bonne réponse. Très bien. Je passe. Deuxième question. Relis le texte, puis recopie la bonne réponse. عاود اقرأ النص ثم نقول الإجابة الصحيحة. Comment est la gazelle? كيف هي الغزالة? Surprenante et vive ولا superbe et vivante؟ شفناها في النص. Superbe et vivante. ليك الإجابة. La gazelle superbe et vivante. Donc, هذه هي الإجابة الصحيحة. Avec ta ou ton camarade, trouve les mots du texte qui correspondent aux images. قالك مع زميلتك ولا زميلك trouve les mots. جد الكلمات les mots du texte كلمات النص التي ترتبط بالصورة. دونك هادو كيما شرحتهم لكم. لا غازيل سمويه تبللت. دونك شام اللي تبلوا في الغازيل. عندنا لو ميزو. قلنا هذا هو لو ميزو. هذا هو لو ميزو يشمل الأنف لو ني اي لا بوش. عندنا لو بواتراي. هذا هو لو بواتراي. عندنا لي بات اي لو فرون. لا غازيل سموي. هنا هي الإجابة. لا غازيل سموي لو ميزو لو بواتراي le front et les pattes et bientôt les pattes. Donc هذه هي الإجابة. تكتبوا ديريكتومون هذه الكلمات الأربعة les 4 mots. Très bien. نروحوا للسؤال الرابع. Quatrième question. Pourquoi la bête regarde-t-elle Kaddour fixement? Que fait-elle? Pourquoi la bête الغزالة قلنا la bête هي الحيوان. Pourquoi لماذا pourquoi هي لماذا pourquoi لماذا الغزالة تشاهد قدور بثبات؟ علاه ولا تشوفيه بثبات؟ قلنا لخاطش خافت منه. Donc la gazelle راهي ولا la bête regarde قدور fixement parce qu'elle a peur de lui. لخاطش خافت منه ولا car elle a peur de lui. نكتب لكم الإجابات. Que fait-elle? Que fait-elle? ماذا فعلت؟ هاي ليك الإجابة راهي في النص. Que fait-elle? هاي ليك في النص. Elle commence à s'agiter. Ses pattes tremblent. Elle frissonne. قلنا بدأت السيقة نتاعها بداو يتهزوا وبدات خايفة. هذه هي الإجابة. ماذا فعلت؟ دونك نروحوا 5e question. Qui caresse la gazelle? دونك شكون اللي داعب الغزالة؟ قلنا كدور. سي كدور qui caresse la gazelle. هذه إجابة سهلة. Choisis la bonne réponse. اختار الإجابة الصحيحة. Le texte raconte l'histoire de la gazelle ولا قالك التكست راه يحكي على قصة الغزالة ولا le texte décrit la gazelle ولا النص راه يصف الغزالة. دونك هنايا التكست شهدر لنا على الغزالة. قلنا باللي عندها le museau, le front, le poitrail, les pattes. قال c'est une bête fragile. دونك هنايا راه يصف الغزالة. ما راهش يحكي لنا في القصة تاع الغزالة. دونك هذه هي la bonne réponse. Le texte décrit la gazelle. Très bien. نروحوا دونك نعطيكم هاد الإجابات ثم نروحوا لا نكمل.
نكمل من بعد نكتب لكم هاد الإجابات هنا. Relis le texte, puis en 2 phrases présente la gazelle à tes camarades. Tu peux faire un dessin. قالك عاود اقرا النص ثم في 2 phrases في جملتين قدم الغزالة تاعك لزملائك. Tu peux faire un dessin. تقدر ترسم un dessin. دونك حنايا نجاوبوا على الأسئلة هادو. نبداو من السؤال الرابع. Pourquoi la bête regarde-t-elle quel قدوخ؟ قلنا هليك الإجابات. Pardon. La bête regarde قدوخ fixement parce qu'elle a peur de lui. خاطش خافت منه. ولا ديرو car elle a peur de lui. Que fait-elle؟ ماذا فعلت؟ Elle commence à s'agiter, ses pattes tremblent, elle frissonne. قالك بدات تتأثر والسيقان تاعها يتهزو وارتعشت. السؤال الخامس. Qui caresse la gazelle؟ سي كدور qui caresse la gazelle. Très bien. من بعد قالك في السؤال هنايا الرقم 7 قالك صف الغزالة في جملتين. Donc la gazelle est un animal sauvage et herbivore. تقولوا تعرف الغزالة تقول باللي هي حيوان متوحش اي herbivore معناتها عاشب. هي حيوان عاشب. Elle vit dans la savane ولا elle vit dans la forêt وين تعيش. Elle a 2 cornes et 4 pattes. عندها 2 تاع القرون وعندها 4 سيقان et un museau. هذاك اللي شفناه قلنا الخشم تاعها في الصورة. Elle est superbe et vivante. هي رائعة ومليئة بالحيوية والنشاط. تقدروا تزيدوا c'est une bête fragile. هي حيوان ضعيف. Donc je répète. La gazelle est un animal sauvage et herbivore. Elle vit dans la savane. Elle a 2 cornes, 4 pattes et un museau. Elle est superbe et vivante. C'est une bête fragile. دونك هذا هو النص تاعنا مع الأسئلة تاعو. حاولوا أعزائي التلاميذ تقراو النص وتعاودوه وتكروه باش يتحسن النطق تاعكم في الفرنسية. راهي مهمة بزاف القراءة. دونك نتلاقاو في فيديوهات قادمة. إلى اللقاء.